Moni, moni, moni nonse amene mukutitsatira pano pa Times. Ndi chimwemwe ndikulandireni mpulogalamu imeneyi, pulogalamu ya Tikudziweni. Ndipo ndikudzera mpulogalamu imeneyi pamene timakhala ndithu tikubweretserani anthu amene akuchita zinthu zozizwitsa mu dzikomo, anthu amene inuyo mwina mwakhala mukuamva, mwakhala mukuwaona kapena mwakhala mukuwatsatira, koma mwina nkutheka chifukwa choti sakhala ndi nthawi yokwanira kuti nkuma afikira pafupi kuti inuyo mutha kuwafunsa panokha kuti kodi amene wawa ndi ndani. Ndi chifukwa chake timabweretsa ano tsopano pano pa Times kuti muthe kuwadziwa bwinobwino. Komanso koposaposa, tivomerezane pano kuti moyo uwu kuti utheke nchifukwa choti ambiri ife tili nawo ma role models, anthu amene ndithu timawasirira mu njira zosiyanasiyana, amatilimbikitsa mu njira zosiyanasiyana. Mwina pongowaona chabe timaganiza ngati kuti zinthu ndithu zikuyenda bwinobwino, kapena kuti anangoyenda mwamya, osadziwa zonati anadutsanso ndithu mwina ndi mwina. Ndiye tikamva nkhani zawo zija, ife ngati anthu amene timawasirira anthu amenewo, nthawi zambiri timakhalanso ndithu kuti timalimbikitsika, komanso timatha kudziwa kuti ulendo uwu ngati tinkauganiza kuti ndiophweka, timazindikira ndithu bwinobwino kuti ulendo umenewu siophweka, nafenso tisoweka kuti tivale zilimbe. Ine langa dzina ndi Fungai Mutsinze. Lero ndakubweretserani munthu ndithu amene ndiodziwika kwambiri, maluso ake ngochuluka kwambiri, Raymond Sekeni. Yes, Fungai. Ndakulandirani kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Mukhala omasuka ete? Zikomo kwambiri. Mwina chinthu choyambirira chimene anthu akhonza kufuna kudziwa nchoti Raymond Sekeni ndi ndani? Raymond Sekeni ndingamufotokoze kuti iyeyi ndi munthu amene wani ndi wokwatira, ali ndi ana, ndi broadcaster, komanso kumudzi kwawo ndi kulilongwe. Iyeyi amapanga zinthu zingapo ndithu zimene ndikhulupira kuti tizifotokoze bwinobwino mukucheza kwathu. Ndimadabwa kuti angoti ndi broadcaster, kenako nkumakamba zakumudzi kulilongwe, na afuna athawe zoti ndi woyimbanso? Ndithudi. Afuna athawenso zoti ndi wazisudzo, kaswiri pa zisudzo, afunanso athawe ndithu zoti kuti ayi ndi manejala. Kodi inu bwanji kodi? Iyayi, koma ndakondwera kwambiri. Moyo wanu wakhala wotani, bwana Raymond Sekeni? Fuka anthu, ndakamba kale kuti anthu timalimbikitsika kudzera mu nkhaniso za anthu amene timawasirirawo. Moyo wanu wakhala wotani? Mwakula bwanji? Ineyo kwathu tinabadwa ana 6, anyamata tilipo 4, atsikana alipo awiri. Takulira m'Blantyre momuno, kumudzi ndi kulilongwe. Ndaphunzirapo pa Njamba, pa HHI, ndaphunzirako ku Balaka, mpaka na nthawi imene timayamba kuthamangathamanga nawo ma corridors ama wireless, makamaka ku MBC, mpaka kutitenga full time. Tathamanganso ma corridor a pa stage, acting, zisudzo, kufikira ndithu pano pamene timatha kuchita nawonso zapakanema izi. Ndithudi. Unali moyo wotani makamaka ku MBC pamene munkachita Funline Mix? 'Cause ndinkatsatira ndithu, inali program ndikukhulupirira kuti imene imafuna kusula anthu amene akufuna atadzakhala aulutsi pa wailesi, makamaka ma DJ, ndi choncho ete? Eh, kwa basi, yeah. Unali bwanji moyo kumeneko mpaka nankukafikira poti MBC Radio 2 yakutengani kuti mkulu iwe watisangalatsa kwambiri? Fungai, sinali chinthu chophweka. Inali nthawi ija imene mukudziwa ma wireless analipo kanda awiri kanda atatu. Kuti upezeke kuti mwayi umenewo wapezeka ndithu, sinali chinthu chamasewera. Ine ndakulira kumalo kumene kunalibe wireless. Chakumachinjiri uko nthawi imeneyoyo, imene mayi anga atapeza ntchito ku city, Blantyre City Assembly timatero nthawi imeneyo, ndikubwera ku anapatsa nyumba chakunaperi uko, ndi nthawi imene mwina mpata omvera wireless unakhala ngati ulipo, chifukwa ndinabwera pa Mlambalala Primary. Ndiye wireless inapezeka ndithu, fa kuyamba kwina kunalibe magetsi, so mukudziwa kumalo kopanda magetsi. Ndi wachichepere, kuthekera kuti ungamve kuti kodi kumachitika chani kudziko panalibepo yayi. Tsono titabwera mtawuni muno, wireless itakhala ngati yatiyandikira choncho, unapezeka kuti ayi, timatha kumamvera ndithu. Unali aulutsi nthawi imeneyo achina Chakuchanya, kunali ndi anthu ngati achina Eazy V nthawi imeneyo. Tinali ndi Vincent anthu ngati Khonyongwa. Zithembi Mbekeyani, achina Vuto za Madunga, DJ Za, achina Tina Chitokali, Big Mama, Elizabeth Nkuta ameneyo. Yes. Jen, people ngati achina Grace Kadza Kumanja, pano she's a lecturer pa Polytechnic. Inali nthawi ija yoti wireless imakoma. Nthawi imene tinapeza kuti tayamba kumamvera ndithu, ndipo chidwi chinakula ndithu. Mwamwayi kunali ka department kamene amati Radio 2 Fan Club, kumene people like Steve Liwawe Banda amachita mentor ndi timu ina ya Radio 2. Kunali Martin Chilima Mpunga, amachita mentor ndithu achinyamata kuti mwina akafuna kulemba anthu ntchito asamachite kuvutikana nawo kwambiri, azichoka kumeneko. So tinachita nawo zimenezo. I remember nthawi imene kunali achina Sale Nyundo. We had people like Escobar, Dude the Smasher. Yes, Stanley Kavua. Inali nyengo ina yake imene kuti upezeke kuti mpata wapezeka, wapita pa wireless, unali na nyengo yovuta kwambiri. For tonsefe timalimbane na 30 minutes, ndipo imauluka kamodzi pa week. So timakumananso every Monday, ndi Monday lija masankha munthu kuti achite present week imeneyo. And to be picked kuti ukapezeke kuti iweyo zatheka ndithu ukapanga program yo, sizinali zasewero, because we were a team of about 30 chakuti. Ndiye inali nyengo ina imene zinali zovuta ndithu. Mwamwayi tinapeza nawo mpata ochita nawo Theatre of the Air, Ah, chabwino. ndimene nakhala ngati kuti mwina yachotsa mantha a microphone. Ndiye chidwi chinakula zedi kufikira ndithu nthawi imene kunapezeka kuti mmodzi mwa ma presenters, mama waloweruka titamaliza kujambula theatre, there was a panel discussion program ndimati T9, amapangitsa anali Vincent Khonyongwa. Yes, amacheza ndithu ndi achinyamata, kumakambirana nawo ma issues amene amakhudza ndithu ngati achinyamata. So anazandipempha kuti asimungapange nawo kodi program imeneyi, chifukwa amayenera kubwera ena ati tichite nawo, ndiye ngati mungathe kukwanitsa mukhoza kuchita nawo. So tinayamba kuchita nawo. Sonzati panali Theatre of the Air ndi Teen Line plus Fun Line, changati zinthu zitatu. Ndi chidwi chinakula kwambiri mpaka na kunapezeka kuti tsiku lina one of the presenters anadwala, and fortunately I was around. Ndi anandipempha kuti, "Ah, nanga sinu mmabwerabwera kuno, ndikhopo ndi microphone, sikuti muli nawo mantha kwambiri." Mukuidziwa mmenenso imayendera programu. Mukhoza kupanga nokha. Kankhani mashini. Ndiye ine nalimba mtima ndithu, ndinavomera kuti ndikankha zimenezi. Akuti mukhala moti nokha mu studio mutu. Ndendulira ndikankha. Ndiye anayimbira control of programs kuti, "Ah, ndadwala, koma kuli Sekeni amene sikuti ndichachilendo, ndi wa Fun Line, komanso nthawi zina amatha kupanga yekha program ya 30 minutes, and kuno kudakalibe aliyense." Anadwalika ndithu, and we had no choice because I was the only person around. So anandifunsa kuti, "No, if you can manage to do," inali I think 3 hours, "koma musayankhule, mwina just time check, mwina ngati pali ma program, pre-recorded programs muyika." So ndinayamba program ija, it was Kuimba ku Malawi that time. Komabe naonabe kuti, ah, nanga ngati ndimatha kuyankhula 30 minutes yanga ija, sindingayithe 2 hours, 3 hours sindingayithe. Ndi ndinayika ku nyimbo yoyamba, zabwinobwino, yachiwiri, ah, kenako yachitatuyo Mtima ukuwawa. Ndinayambirira ndinayankhula, because ndinachionabe kuti, ah, papa ndikhanga ndazidulira malire. It's something chimene ndingathe kupanga. Mwayi wanganso utha kukhala omwewo kuti Omwewo, anthuwa adziwe kuthekera kwanga. Ndiye ndinachita pamene pacha ndithu mpaka na 1 hour, 2 hours, mpaka 3 hours, zonse zabwinobwino. Ndipo nditamaliza nayimbidwa phone kuti, "I think Monday mubwere kuti tizakuchiteni audition bwinobwino, tione ngati mungathe kuchita handle now a 4 hour shift on a normal basis now." Ndiye on a Monday I went to the controller's office, anandichita audition. I think ndinawerenga news choncho, nkuona no, at least tikutha kuchita articulate zinthu bwinobwino. And by that time ndinali ndili form 1. Oh. Yes. Nthawi imene munkapanga Yes, Funline Mix yes, I was ija in form muli one. form 1? Kwa basi kwache. Chabwino. Ndiye zinatheka ndithu mpaka na I was put on part time. Ndimabwera usiku tsopano, from midnight mpaka na chamma 4 mamawa. Kenako ataona kuti iye munthu khanga zikutheka, ndimabwera 6, chamma 4 mpaka na 6 o'clock. We had Malawi Music Panorama in the Morning Breeze that time. Kenako mpaka na unapezeka kuti tsiku lina wochita breakfast sanabwere, ndamaliza 6 koloko Malawi Music Panorama. I had no choice, I had to go on mpaka na breakfast show. So anandisiya ndimalize because I think chinakomera kutero. Amene anabwerayo anangokwebwera ngokhala kumangomvetsera mpaka na I finished. That was my entry point. Ndithudi. Ndi skulu no zimagwirizana bwanji? Nanga simwati munali pa skulu, kenako nkudzapezeka ndithu kuti anthu amenewa akupatsani ndithu ti mashift? Chimene chinachitika ndichonena kuti nthawi imene ndimabwera usiku, during the day ndimapita ku school, ndabwerako masana ma study ndi zina zotero. Madzulo ndimakhala kuti ndikubwera pa wireless, and zinachitika zimenezo mpaka na ndinamaliza school. In fact, they wanted to employ me chifukwa chono chinawakomera anthu ena kuti andilembe ntchito, koma chifukwa chono kuti I was still going to school. Komanso ka child labor choncho. Eh, choncho. Ali ayi. Eh, komanso ndimakuti Tilemba mwana. Timauti tisanakhwime kuno bwino yayi, you see. Komanso wireless, we learn every day. And kanali ka nthawi kaja kuti excitement inalipo ndithu, komabe I needed some time kuti ndithe kudziwabe ndithu ziwiri zitatu bwinobwino. Komanso like I'm saying kuti Funline timakumana every Monday, so Monday ja amatichitabe groom ndithu, groom ndithu bwinobwino. As you know, kandi announcer kandi DJ, tilipo anthu magulu magulu. So as MBC pamakhalabe the way how mene ama timayenera kuchitidwa groom kuti tifike pa level yonena kuti I think munthu uyu now is a full broadcaster. So anandipatsa mwayi ndithu ndimalize school, ndikamaliza kenako andilembe full time. So it happened mpaka na 2008 when I was now called kuti no, pano takulembani ntchito. Ndikukhulupirira zinayi zosangalatsa kwambiri. Yeah, it was a very exciting moment ifo ndi chaka chimenenso ndinapezeka kuti ndamanga ukwati wanga, ndapeza ndithu hey, some beautiful lady amene nthawi imene ndimapita ku skuluyo, nthawi imene ndamandichita groom, she was also encouraging me kuti yeah, I think izikhala bwino. Mmawayamikira atu kwambiri mama, mmapopa kwambiri malo ambiri amene ndakhala ndikumvetserani, mmapopa kobasi. Fika chimene chimachitika ndichonena kuti anthu fete timakhala kuti timakhala ma character osiyanasiyana. Tikamakula kufikira kuti tafika nthawi imene tamaliza kandi skulu, tikuyamba ntchito, we go through quite a lot. Ndi nthawi zina tikakhala kuti mwina tapezako wina wake woti wachikondi yeti, muli awiri mukuphatikiza nzeru kuchokera mutuwu ndi mutuwu, ndikupa kuti zinthu zimakhala zikomerakomera. So chimandikomera kwa basi chifukwa chonena kuti ndi munthu amene wandikankha kwambiri kufikira pamene ndili. Tinali ndi azinzathu amene tinayamba nawo and mwina zinavuta chifukwa okukankha kuti atiye tiye zili bwino tiye, amakhala kuti mwina anathera panjira, so they never managed to get where they wanted. Koma ine chimandikomera kwa basi chifukwa ndi munthu mmodzi amene amene timakumana samadziwa kuti ndili ndi kuthekera kumeneko. Ndipo tsiku limene anadziwa kuti ndimapita pa wireless, tinakhala mwina 2 weeks osayankhulana because sankafuna kudzakhala kudzakwatiwa ndi munthu odziwika, munthu Celebrity. otchuka. Yes. Ndachita kukagwada ndithu kuti napepe ndithu, khululukireni. Izi zinza kuntchito ndi izi. Chisomo chimene mwina chikungobwera. Tinalibe masomphenya amenewo, so she understood and she gave me all the support and she still gives me support till this day. Zosangalatsa kwambiri. Ndithu. Tikumbutsane kuti tili mpulogalamu ya Tikudziweni pano pa Times, ndipo tikucheza ndi a Raymond Sekeni amene ndi muulutsi ku MBC. Anali ku Radio 2 nthawi ina yake kwambiri, panopa akufatsa ano tsopano akufatsira ku MBC Radio 1. Ndiye tichite break pang'ono, tikangobwerera ku breakiko tikambirane nkhani yokhudzana ndi zisudzo komanso ndithu kuyimba ndi nkhaniso ya Five Star Entertainment. Tiyikambirane pano, omvera ayimvetsetse kuti kodi Five Star ilipobe kapena inatha? Chabwino. Alright. Asekeni. Ine pano. Chigawo chachiwiri nchimenechi. Chabwino. Ndikadakulandiranibe. Ndathokoza kwa basi. Ndikukozani. Zithokozabe ndithu. Ayi, zabwino kwambiri. Nde tichoke ku ulutsiko. Zikuoneka kuti Raymond Sekeni ndi woyimbanso. Ndikukumbukira ndithu kuli nyimbo ndithu imene inaoneka kuti inachita bwino kwambiri, "Nkhawa zanga zatha, zandichotsa mantha." Kumamvera wireless. "Ndinalibe tulo, lero ndapeza mpumulo." Zili pati zimene zija? Zinayamba bwanji and zinathera pati? Oh, it's quite funny, you can't believe it. Chimene chinachitika nchonena kuti zinayamba ndi late Nelson Katsache. You remember tinali ndi MC Studio ina yake. Ah, munapangidwa feature mu nyimbo ya Kachule Kandamu. Kanaona ng'ombe zili apo, kayamba kudzitama. Ndakumbukira. Nthawi imene ija. Ndakumbukira. Inali nthawi imene And I think zinalipo ziwiri eti mu album imene ija munali munalipo ziwiri. ziwiri. Ina ija inali chani? Baby Don't Cry. I wouldn't Baby Don't Cry, but tinachitanso Senior Bachelor remix. It was originally done by Osoka Mphasa so simudaimbe nawo? Yeah, Koma ndikuikumbukira ndithu. Munali nyimbo ndithu. Munali nyimbo ziwiri ngati si zitatu featuring Raymond Seke. Yes, zitatu. Chimbale chimene chinajambulidwa ku MC Studio. Kwa basi. Nelson Katsache ndamene anazandichita inspire ndithu, chifukwa ndikukumbukira nthawi imeneyo Chuma Soko, tinazabwera ku studio kuti tijambule nyimbo. Evison Matafale ndakumana mu studio imene I think akujambula album, nyimbo zake zoyambirira. Yes, kuimba one. Yes, kuimba one. Ndi atandiona ntachitachita chonje, anamuuza Sale Nyono kuti tatuluka ndakuluwa mungu wathandiza kulembalemba kukhala ngati sizikulongosoka yayi. So Chuma anali ndithu munthu woti he was very experienced. Amatha kungoona kuti awa sanakhwime awa. Atabwerera kayi pang'ono. Ndiye tandithamangisa noja, ndinapsa mtima kwa basi. Kuteko ndimafuna kuti ndidzifunsa, ndimafuna ziti kuti how did it feel kuti It felt so kubwezedwa ku painful. studio? Ndinabwerera. Then ndinabwerera ku nyumba, panakhabe kanthawi, ndinadzapitanso nthawi inake, ndinacheza nditionge wakhala mu studio nthawi imeneyo. Kenako ndinabwereranso kwa nthawi kena mpaka na nthawi imene kunazapezeka kuti ndinakumanizana ndi Nelson Katsache. Ndiye Nelson Katsache akujambula nthawi imene amajambula Timakhala ku Blantyre remix. Inazayimbidwa ndi mkosana wina. Peter Pine amakhala ku Pine. Blantyre, ndiyo anayimbano ngati response. Panali ndithu anapanga feature Amanyenje. Kwa basi. Ane Matumbi. Ndi nthawi imene tinazakumana mu studio imeneyo. Titakumana mu studio imenemo, I think tinacheza kwa kanthawi, kenako anayamba kuchita project yake. Ndi nthawi imene interest inakula kuti I think ndikhoza kulemba, ndikhoza kuchita nawo izi, fanina zamuthandiza project yakeyo. Then secondly, tinazapezeka kuti ndinakumana ndi Ane Matumbi pamalo pena pache, pamene nditaona kuti mkuluyi I think ali ndi luso lonena kuti atakumanizana ndi munthu wina zikhoza kukomera. Pa nthawi imene ndali ndikuchezanso ndi Vic Male. So kunazapezatu anthu awiriwa tinazakumanizana malo amodzi. In fact, kucheza kwakukulu kwa Vic Male ndi Ane Matumbi, tinakhala ngati tinacheza limodzi, kukulitsa ubale umene unapezeka kuti mapeto ake anthu anazajambula nyimbo. Achina Ubale Chidikhodikho nkukula, aja ndi basi, zina. ndithudi. Chipwirikiti. Kwa basi, zipwirikiti zinayamba nthawi imeneyo. Ndithudi. So pali nthawi inanso imene tinapezeka kuti tinakumana ndi Ralph Ching'amba. I think nthawi imene Lucius Panda anabweretsa woimba wina kuchokera ku Zambia, tinacheza ndithu and tinalimbako nyimbo ziwiri zitatu, zimene sinali project yanga, inali project ya Soldier Lucius Panda. Mpaka na after project imeneyo naza chitanso ndi Evans Medical project yake ina. Kenako I got interested kwambiri kuti nditachita project yanga bwanji? So ndinazapeza ndikupita ku studio nthawi ina yake, ndakapeza kuti Ralph wandipangira ma instrumental. Anaona mmene ndimayimbira ndi mwina mmene ndingayimbire ngati producer wamkulu. So ndinajambula ndithu nyimbo zokwana I think about 8. Kenako kunazapezeka kuti zinazasowa nyimbo zija. Hard drive ka inapanga chani kaya, ina crasha chani zina, koma mwamwayi atomu John Mota John Mota anapeza dakudutsa kumeneko ku studio kuja, anazapezako nyimbo imodzi. Timati Atimwe. Inali ya house remix ya gospel. Nazayimva ikusewerera pa 101, ndiye ndamuyimbira ta mkulu iwe bwanji, kuti ayi, ndinadutsa tinayipezako ndi nyimbo imene kanandipatsa. So ndi nyimbo zoti zinajambulidwa koma ineyo ndinalibe ngakhale nyimbo imodzi. So nazapezeka kuti there was a time timajambula play inake pa wireless ku story workshop, ndiye ndakumana ndi Marvin Hanke. Ndiye titacheza bwino ndi Marvin Hanke akuti muzaone ku studio kwanga. So nazapita kunaperi ku Audio Clinic studio. Ndakakumana ndi Uncle Lai kumene kuja. Ndiye takumana ndi Uncle Lai, kunazabweranso ndani uyu, anayimba Linda. Marco Sadiki. Marco Sadiki. Ndiye Marco akuti unamweni inu mumangothawathawa bwanji, let's work on something. So I wrote a song umene kuja, Nkhawa. Then ndinayimba ndekha. Iye anadzachoka, koma atadzabwera ndinati ayi, nyimbo ija ndiyimbe nawo. So we had to do a remix. So tinayimbanso limodzi. So ndi nyimbo imene mwina ndinakhala ngati kuti ndinali nayo, imene mwina imene inunso munazapezeka kuti mwamva nawo choncho kuti akhala ngati Imeneyotu ineyo ndikukhulupirira zoti ntati ndayang'anayang'ana ndili nayo. Ndithu, yeah, ndinayo pano, ndinayo. Ah, So that's the only zosangalatsa. song that I keep imene nthawi inake ndimamvera kuti, ah, kodi ndinkapanga chani? Ndithudi. Ndi nkhani ya mayimbidwe. Chimbale sichinatuluke? Ah, sichinatuluke. Ndinaonabe kuti ndi wairesi komanso poyang'anira kuti ndi nyengozi, kuli ana ambiri kunjako amene sakucheza yayi. Mukuwaopa. So nthawi ina iye usati kuwaopa, usati kuwaopa, koma amafuna kungovomereza kuti zachuluka. Ah, chabwino. At least tisireko ena amene mbali imeneyi akhoza ndithu kuchita, ife tiyathangatire kupititsa patsogolo luso limenelo. Kulingalira kuti tinalinso mwina ndi mbali zina zoona kuti tikhoza kuona kuti tichita bwanji. Tikadalibe mpulogalamu ya Tikudziweni. Mongokumbutsana ndithu, pano ndi pa Times ndipo tikucheza ndi a Raymond Sekeni amene ali ndi maluso kubala kwa nyemba kholophete. Takambapo ndithu nkhani zokhudzana ndi zaulutsi, takambapo nkhani yokhudzana ndi zoyimbayimba. Tikadapitirirabe ndi zoyimbayimba fika, ndifunano tikambe nkhani ya Five Star Entertainment, kenako tipite kuzisudzo, mwina nkukhala kuti no, tamaliza programu yathuyi. Five Star Entertainment nditi idayambira pati? Pano ili pati? Five Star Entertainment ndi kamwana kamene kadabadwa kuchokera kwa Linda, who is my wife. Nthawi ina yake ataona kuti kuthekera kukhoza kupezeka, tinangodzuka basi that day, nangoti, ah, kuti achikulire ndinali nditathandizako anthu ena kuchita zinthu zawo zochuluka. Zokhudzana mmayimbidwe. Kwa basi. China chimodzi chimene ndathangatira kwambiri ndi Blantyre Arts Festivals, komanso imene tinayamba Iyi akuyendetsa achiwambo. Yes, imene ja inayambira ku Mama's Restaurant. Tinachita nawo feature mu filimu yoyambirira kuchitidwa beam pa Mnet ku Malawi kuno, timati Mama's Restaurant, which featured anthu ambiri azisudzo ku Malawi kuno amene ali odziwika kwa basi, amene pena pake ndikayang'ana kumbali ya zisudzo mtima wanga umadzaza ndi misozi kwambiri, chifukwa ndi industry imene ikanakhala itakula kwambiri ku Malawi kuno. Ndiye zitatero tidakhala pansi nkuno, tiyambire pati? She was very confident kuti no, ndi chinthu chimene ndingathe kuchipanga, chifukwa amadziwa chimene ndili. Ndiye tinakachita register as a company, as Five Star Entertainment Company. Ndiye tachitapo ndithu, tathandiza oyimba angapo ndithu amene kukhazikitsa ma album awo, komanso kungochita ndithu ngati show, kungosangalatsa anthu. First show yathu inali pre-Easter gospel party imene tinachita ndithu ndi oyimba gospel ambiri. Anali achina Faith Musa, Patience Namadingo, Ethel Kamwendo Banda. Panali oyimba ndithu ambiri, Ndilande Anglican Voices, analipo ndithu angapo. And pali ma show ambiri amene tapanga, kuphatikizapo project imene tinabweretsa pamodzi Ethel komanso Grace Chinga. Ndimafuna nzipita kumeneko. Patapita nthawi yayitali kwa basi, anthu akuona ngati kuti mwina anthu asacheza, amakungirana zibakera akakumana, so tinachita upangiri ndithu wobweretsa anthu awiri amenewa pamodzi ngati Five Star Entertainment, mothandizidwa ndi Dr Michael Usi, amene tinayika pakati kuti mwina ngati pali zina ndi zina zimene zinakhala zosemphanitsa anthu a Mulungu, abwere pamodzi, tithe kucheza ndi kumanga umodzi ndi kumapititsa utumiki patsogolo limodzi. Komabe mwati ankaona, anthu ankaona ngati sacheza. Yes. Anthu ankaona kuti sacheza, kapena anthu adi pena pake pamakhala ngati panali Ndikukhulupirira kuti zobetchera zina ndi zina? Ah, koma sindikhulupirira choncho, chifukwa chonena kuti panatengadi nthawi anthu mwina anthu osayimbira limodzi. Ndiye mudziwa anthu oti onse ndi akuluakulu choncho, pakachitika zochitika amakhalirana kutali. Zimangoonekabe choncho. Ya, komanso ndikukumbukira ndithu akupangidwa interview Ethel Kamwendo nthawi ina yake pa nkhani ya imfa ya Grace. Anati chinthu chimodzi chimene ungadzakumbukire cha Grace ndi chani? Ethel anadzafotokoza ndithu kuti Grace anandilonjeza ndithu kuti walemba nyimbo ina yake ya traditional imene akadakondwa nditayimba ineyo, kumanena kuti Etheloyo ndi amene amayankhula choncho, kutanthauza kuti mwina zimenenso pena anthu timaona si zimene zimakhala zikuchitika pa ground. Chabwino. Ndiye zinatheka ndithu mpaka na Project ya Lemekeza imene Lemekeza. munali Ethel Grace komanso Patience Namadingo. Yes, in fact ndi nthawi imene tinagwira ntchito kwambiri ngati Five Star Entertainment ndi Patience Namadingo. Tinagwira ndithu close to a year, mashow ake zina ndi zina choncho ngati Five Star Entertainment, and idea imeneyi inatheka kwambiri chifukwa cha Patience Namadingo. Ndi chinali chinthu choti mwina kuti tafikire awiriwa zinavuta kwambiri. Ndiye we used Patience ngati mwana in the project, and we used Ethel ngati mai, and we used Grace ngati auntie ake a Patience. So that project worked as a family. Kodi nyimbo ija tidzimva choncho? Yes, nyimbo ija muzimva choncho ndithu. Ineyo ndikamayimvera ndimangoimva ndithu moti ndi collabo basi. Ayi. Anthu ayimba limodzi, anthu atatu. Onde ndi auntie, mwana ndi mayi ake. Chabwino. Yes, and imene tinajambulira project imene ijayo, you can't believe it, Ethel samadziwa kuti nyimbo iyi ndikuyimba ndi Grace. Grace sanadziwe kuti nyimbo iyi ndikuyimba ndi Ethel. Amadziwa ndi Patience ndi ifeyo Five Star Entertainment kuti tili ndi project imene tikuchita feature Ethel komanso tikuchita feature Grace ndi Patience, chifukwa anthu ati tinachita approach aliyense payekha payekha, ndikuwalipira kuti tili ndi project iyi and how much do you want kuti izitheke. So aliyense analipidwa. Zitatero we had to bring in producer amene timati Gafar. Ine nthawi imeneyo Gafar anati ajambulako nyimbo zingapo, komano asanafike ponena kuti akhoza kujambula project yayikulu ngati imeneyo. Koma tinali ndi chikhulupiriro chifukwa chonena kuti Asanaikeso ka tag kaja ka Ayi, Gafar Beats. Yes. Koma tinali ndi chikhulupiriro chifukwa mukuziwa zinthu zauzimu zimayenda sizilephereka ayi. Zimayenda ndithu mu chisomo chake, and chisomo chinatigwera ndithu. Aliyense anachita accept. Tinapita koyamba ndi Patience, we worked on an instrumentation of the project. Nyimbo ija inalembedwa, tinamuuza Patience kuti ayilembe. Analemba yonse Patience nyimbo ija ndipo anayimba yonse nyimbo ija. We have version ya Patience atayimba yonse ndi ma version ena. So atayimba yonse, we said kuti okay, tichotsa part iyi, apanga ndi Ethel, tichotsa part iyi, apanga ndi Grace, iweyo part yako Patience ndi iyi. And mmene inalembedwa choncho ndithu kuti pali mwana ngati Patience iyo, pali auntie ngati Grace, ndi pali mayi kholo Ethel. Ndi aliyense ma lyrics ake, content yake inali yolingana ndi role imene amachita play mu nyimbo imeneyi. Koma zonsezo adalemba ndi Patience? Analemba ndi Patience. Iwo aja role yawo inali yoti inabwera kudzangoyimba. Nde mwakamba kukhala ngati kuti ayi, Patience ujeni Grace samadziwa, Ethel samadziwa. Yes. Chinapangitsa ndi chani kuti asadziwe, ngatidi ubale wa anthu amene waunali bwinobwino? Nanga si tikukamba zoti anthu ndi mmene amaonera? Yes. Koma mukuyambanso kundionetsa ngati kuti inunso munkaona choncho pena ndi pena. Tsono tinapanga choncho chifukwa chona timafuna kuti aliyense should do his or her best. Asaopane. Yes, asayang'anire nase anthu akuluakulu okhaokha eti. Chabwino. Asayang'anire kunena kuti poti ndikuyimba ndiwakuti ndiye ndikhale mwine ndi nkhawa. Ndi aliyense did her best, polingalira kuti analibe mutumu malinga kuti ndikuyimba ndi munthu amene mwinanso nayenso kumayimbidwe ndi munthu oti ayi anayamba pakanthawi, ndiye ndichite moti nane ndigometse. Koma tinachitenga chinthu chona kuti aliyense achite payekha, posalingalira kuti kodi kutsogoloko kuli chani. Amangodziwa kuti ndikuyimba ndi Patience, so aliyense akamayimba amabwera ndi Patience. Tikamutenga Ethel azayimba, Patience akhale pambali. Akhale pompo. Ngati director. Yes, tipita tikamutenga Grace adzayimba choncho mpaka na when we were doing a video, that's what we did. Tsiku limene tinalikonza kuti anthu adziwane kuti tikuchita project limodzi, inali nthawi imene timachita shoot video, because tinapita kukamutenga Ethel tili ndi Patience, and then we went kwa Grace kukamutenga, and Grace was surprised kuti kodi. Then we had to say no, ndi project imene tikukachita ija nonse munaifa, aliyense ana nyimbo yasanayimvere iyi. You see, so tinanyamuka kuti tikajambule video ija. Mwatsoka, mwangozi kunapezeka kuti I think Grace anali ndi another assignment. Zikukhala ngati mumalo wa mutu mwanga ati mafuna zinena kuti kwa mu video mujatu mmodzi mulibemo. Yes, anali ndi assignment. I think mayi ake amachokera kumudzi, amabwera mtown mo, ndi ana atangofika kumene, ndi anapempha kuti sizingatheke kuti mukayambe, ine ndikathana ndi assignment iyi ndizibwera. So we said no problem, when you're done, titumiza galimoto tidzakutengeni kuti tidzachite nalo limodzi. So zinakanika kuti tichitire limodzi fa atamaliza, I think sitinathe kulumikizana bwinobwino. We set another date, we had set another date kuti mwina timalizise, tisokerere sokerere, komabe sizinachitike moteromo mpaka na. Ndi nthawi, because tinali ndi date. That project was a special show, inali show. So ma project amangobwera ngati kuchita support show ija. So ndi nthawi, because we wanted the song to be part of the promotion, kuti ikapita pa TV ichitenso promote show ija. Tinali ndi, timati Mama Mama I Love You Gospel Party, which was one of the successful shows ever, as far as mwina mashow a Mother's Day ndi zina zotero, anthu a gospel amene tachitako, because we had almost mwina ma sponsors akuluakulu amene, including MBC, Times, The Nation Publications. That's the show that also sponsored kwambiri fun run ya Nation Publications imene amakhala nayo chaka ndi chaka. We had Candlex Limited, we had Lab Processors. So it was really a very big function. So ndi nthawi imene mwina Five Star inapezeka kuti mwina yadziwika kwa basi. Ndithudi. Kwa nthawi ino, asekeni, Yes. tisire chapamenepa. Ndathokoza. Ineyo ndakuthokozani. Nkhani tikuyipitirizanso sabata yamawa, tidzakambe live show ya nyimbo imeneyi idayenda bwanji. Ndi nkhani yokhudzana ndi zisudzo, tikhale kuti tamaliza amenepopo. Koma ndakuthokozani kwambiri Inenso kuti ndithokoza munatipatsa kwambiri. nthawi. Ndikudziwa pala ambiri amene mukanatha kucheza nawo mpulogalamu iyi. Ko basi. Ndathokoza kwa Inu basi. ndi mmodzi mwa ambiriyo. Zikomo kwambiri. Kufikiranso sabata yamawa, pamene programu ngati yomweyi ya Tikudziweni idza kufikeni pano pa Times, ndingoti tapitizanibe kutsatira ma programu okoma zedi amene Times yakukonzerani. Ine langa dzina ndi Fungai Mutsinze. Kuposaposa ndithokoze kwambiri a Raymond Second amene anatipatsa nthawi kuti tikambirane nkhani imeneyi. Tiyipitirizenso ndithu sabata yamawa. Mwakoma nonse, zima.